Редакциябызга келген бірінші хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына ұшы күндерді хикән яшын білдәләүсі Ринат Сабитулы Фәтхетдиновты сақырабыз. Біздің қадірлігішібіз 1942 елдің 6 июнінде Әлшай районы Дәулет ауылындағы ишлі ғайлелердің бірінде түпсік, 7 бала болып дүнияға аваз ала. Атаһы кимте асағында белмәйінсе 1941 елда хугышка алына һәм эҙһеҙ юғала. Өлкән ағалары Хәмит тә яу яланнан әйләнеп кайтмай. Һуңғары ҡата урығандан һуң өлкән апайдары Фатима, ағайдары Заһид та донъя ҡуя. Сәғит, Хатиф һәм Сажидә генә тороп ҡалалар. Атайыбыҙға бәләкәй генә гүйе тормоштың бар михнәттәрен татып үҫергә тура килә. Ауылынан 10 саҡрым алыҫлыҡта ятҡан Никифар ауылына йөрөп уҡый. 5 класты тамамлағандан һуң Игенсе ауылында көтөүсе, колхозда тағылма тракторда эшләүсе булып тир түгә. 1963 елда әсәһе вафат булып, яп-яңғыҙ ҡалғас, йәп-йәш кенә 17 йәшлек Рәзифәне кәләш итеп ала. Өйләнеп ярты йылда үтмәй атайыбыҙҙы 3 йылға әрме сафтарына алалар. Воронеж ҡалаһында хеҙмәт итә ул. Ватан алдында хәрби хеҙмәтен үтәп ҡайтҡас, ауылында мал ҡараусы булып тир түгә башлай. Дәүләт ауылында йәшәгәндә Эльза һәм Зилә исемле ҡыҙҙары донъяға ауаз һала. Һуңғараҡ Чайкина ауылына күсеп китәләр, бында гүзәл ҡыҙҙары туа. Шулай итеп, береһенән-береһе сибәр, аҡыллы 3 һылыуға ғүмер бүләк итеп, белем лайыҡлы тәрбиә биреп, оло юлға сығаралар. Әсәйебеҙ менән атайыбыҙ 59 йыл бергә иңгә-иң терәшеп бәхетле ғүмер кисерҙеләр. Бер ай элек балаларына яҡыныраҡ булыу өсөн Иглин ҡасабаһына күсеп килделәр. Хәҙер инде олатай, өләсәй булыу бәхетен кисерә ҡәҙерләребеҙ. Йән-йәнсәҙәре лә яҡындарын өсөн өҙөлөп тора. Олы йәштә булһалар да тик ултырмайҙар, баҡса тултырып, йәшелсә емеш, бигерәк тә виноград, арбуз үҫтерә улар. Атайыбыҙҙы тәмле итеп винола эшләй белә. Ҡәҙерле кешебеҙгә ҡаҡшамаҫлыҡлы һаулыҡ, бәхет, уңыштар, балалар, йән һәм бүлеләренең игелеген, изгелеген, шатлыҡ, ҡыуаныстарын күреп, бәрәкәтле имен тормошта ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Иртәләрен ҡояшлы, килер көндәрен көләс, кистәрен айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең арыу-талыу белмәһен. Тормошоңдан йәм һәм мәғәнә табып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һиңә. 80 йәшлек юбилейың ҡотло булһын, аҡ бәхеттәр менән атһын таңың. Ҡояш көлһөн мәңге йөҙөңдә. Теләктәрҙең ихлас изгеләрен беҙ теләйбеҙ тыуған көнөңдә тип шиғыр юлдар аша иң изге теләктәрен һеҙгә ҡатынығыҙ Рәзифә, ҡыҙҙарығыҙ Эльза, Зилә, Гүзәл, кейәүҙәре Таһир, Михаил, Ленар, Игорь, Максим, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Элина, Эльвина, Гөлназа, Ленар, Рената, Карина, Вадим, Даша һәм бүләсәләрегеҙ Ева менән Аиша юллай. Ҡәҙерле әтейебеҙ, ҡотлайбыҙ сине 80 йәш белән, юбилейың белән. Зур рәхмәт сиңә, безне үстергән өсөн, кеше иткән өсөн, айырмыйса үстергән өсөн. Телибез сиңә озон гөмөр, сәләмәтлек, тазалык, әни белән бергә әйбәт кенә итеп йәшәргә, бергә ҡартайырға. Без сине ныҡ итеп яратабыҙ. Поздравляю, Картатай, с днем рождения. Желаю вам долгих лет жизни, пенсию побольше, чтобы жили с Нанайкой очень долго. Картатай у нас няшка-добряшка. Поздравляю с днем рождения, желаю здоровья, счастья, долгих лет жизни и всех благ. Поздравляем с юбилеем! Этей Картатай! Телибез сиңә здоровья, счастья, Успехов! Долголетия! Без сине ныҡ яратабыҙ. Туған көнө белән сине ҡотлайым бөгөнгө көндә. Исәнлектә, шатлыҡта бирсен Аллаһу Тәғәләкәйем. Килен белән оҙаҡ йәшәдек, бына килгә оҙаҡ итеп ғүмерҙәрегеҙне биреп, оҙон ғүмер йәшәргә асан талантлар белән. Uzun ömür. İkəvlər birgə, ballar bilən birgə. Бүтенебез бергә йәшәргә тейешбез, Алла бирсә. Туған көнөн белен сине безнең кадерле кешебез. Сиңа ҡарап мин саҡланам, илар сине ҡартайтмаған. Бик үткән һәм шаян син, күңелең белән һәршәк син. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле синдәй кеше булғанға яныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чаҡта бар синең төплө сүзең. Күрше-тирә, дус-туғанға йылмайып тора йөҙөң. Ныҡ кеше син әтей. Борчуда да сынмайсың, сығылмайсың. Язмыш чаҡларда
Авынып егылмыйсың. Биргәнең шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй ише. Тормышны сөеп яшәргә, сүнмәсен әтәй көчең. Бүген синең 80 яшең, ә син һаман яшь әле. Кирәк булып, 100гә кадәр яшә әтиебез. Туган көнең белән кадерле әтиебез. Минем җәмәгатемнең 80 яшы тулган көнне әйтеп үтәм. Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә рәхмәте белән миңа шушындай җәмәгать биргән. Мин барып 5 ай торгач та 3 елга армияга китте ташлап. 3 ел бер үзем тордым балалар белән. Кайткач бергә яшәдек. 3 кыз бала үстердек, мәрхәмәтле, михербанлы балалар бүләк иткәнсең. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Һәм дә шушы туган авылым Вәсилә авылында яшәгән туганнарыма сиксеп сәламнарымны җиткерәм. Яшәгән авылыбыз Шәйкен авылында авылдашларыма сиксеп сәламнарымны җиткерәм. Һәм дә бергә яшәүебезгә дә 59 ел тула шушы гомер яшәгәнебезгә Аллаһ Тәгаләгә биргән түземлекләребезгә чиксез рәхмәт. Бүтән сүзләрем юк шикелле. Балаларыбыз исән сау яшәп, безнең балаларыннан кадер-хөрмәт күреп, бәхетле картлар биреп яшәргә насыйп итсә иде Аллаһ Тәгаләгә. И Раббим, барчасына да, барча балаларыма да сиксез рәхмәтләрем яусın. Бәхетле картлыклар бирсен. Сүзем шушы да тәмамлыйм буга инде. Хөрмәтле Ринат Сабитулы Фәтхетдинов, балаларыгыз һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән, рәхим итеп тыңлағыҙ. Җитәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерлебез газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерлебез газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга. Якты йөзе җылы сүзе белән, яшәүгә дәрт биреп торганга. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерлебез газиз кешебез. Киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы
Рәхмәт әйтеп сиңа